Danmarkimi kalaallit suliffissaqanngitsut imerajuttullu ornittagaat. Kofoeds Skole eqqartorneqaleraangat oqaatsit taakku anineqartarput. Alapernaaserlugu alakkarparput, kalaallilli tassaniittartut allarujussuarmik silarsuallit naapippagut. Qaanniorlutik, sanalullutik, ammeralutillu ulapputeqaratik sulipput. Kikkulluunniit suliffeqanngitsut Kofoeds Skolemut orniullutik suliassarsiorsinnaapput, ilinniartunillu taaneqartarput. Aalakoorlutik ikiaroorlutilluunniit orniguttut iseqqusaaneq ajorput. Kalaallinut immikkoortortami pisortap Erik Christensenip oqaluttuarneratut kalaallit orniguttartut tassaakkajunnerupput suliffissaqanngitsut aallaqqaammullu iluamik najugaqarfeqanngitsut. Kalaallit ullortik qanoq atussanerlugu ungasinnerusorluunniit eqqarsaatigalugu sulerinissartik namminneq aalajangersortarpaat. Naatsukullannguamik oqaluttuarilaarsinnaaviuk maani sulerisarnerlusi? Maani assigiinngitsut aggertarput, tassami artivereertullu taavalu pisartaallu taamatut taaginnarani qaanniortarput. Inniminniikkallu nammineq pissat tassami atortussat akileraarnerat kingornatigut taanna nammineq pillugit aarlerinneqarsinnaapput. Tassa paasimisarpara tuniniartarisi qaannat ilaat? Bestilisoqaraangat. Tassami assigiinngitsut taama bestilisarput taama inuinnaat namminneq sanasarput. Apeqqutaalluni kikkut piumanersut taavalu kikkut sanajumanersut. Taamanna kalaalerpaalukassiullusi periarfissinneqarnersi kalaalerpaluttunik Danmarkimi suliaqassallusi qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannertorujussuuvoq. Ingammik soorlu qilaatit, ukkusissasaarngit, qalipakkat, tamakku aallunnerusarput qaannat saniatigut. Pingaartumik aasami takornariaqarluartillugu qaanniat tunisaalluartarput. Ilaatigullu kalaalerpaluttunik takutitsisoqassatillugu piumaneqartarlutillaaq. Inimi affarliani arnartaat taamatuttaaq suliassaqartigaat. Tassa maani mersortarfimmi, assassortarfimmi, suliarpassuasi tuniniartarpasi, inniminniisoqartara? Tassa qanoq. Ja, ja. Juullilertillugu aamma imaatertarpugut. Qanormaa. Julemarked. Taava maani tamarmik ammarrattarput tallimanngorneq arfininngornerlu. Taava qamani inersuarmi akiliiniartarparput pialuutigut. Taava maanngaanniit rikuernerisarpugut. Kingullermik kisianni qallunaat nuannarisorujussuugamik kalaallit pialuutta. Ingammik sutskukasik. Taava. Kisianni ukiut naallugu ilikkarnikuugamik manna taava nammineq aggiinnarlutik allatittarput. Taava oqaannarlutik qaqugu inernissaa taava aasarpaa. Immaqami aamma taamani naapiffissaqartillusi kalaallit. Immaqa kaammattoqatigiittarpusi ilissinnut? Aa, ilaanni suu. Kaammattoqatigiittarpugut immitsinnut atasorujussuuvugut tassami. Maani allamik iluamik pisariaqarfissaartinnagulu tassa taamaattarpugut. Filmeriaqatigiilluta imaluunniit asiaqatigiilluta, nikeqatigiilluta, nuannariaqatigiilluta. Assigiinngitsorpassuarnillu. Qallunaat kalaallinut immikkoortortami sulisinnaatitaasut kalaallit isaasalerlugu piumasaqaataannut maniuuttussaatitaapput. Ilaat aallaqqaammut kalaallit inooriaasiannik allassaqqaartartut pisortaasup oqaatigaa. Paasigaangamikkuli akuusinnaatitaallutik inooqataalersarput. Tuniniakkassinnik isertitasi qanoq pisarpisigit? Soorlu angalaartarpugut arlaannik angalaartussami. Soorlu sivisunermik maaniinnikoq taava taakku tiiminik naatsorsoriarlugit taava angalaarsinnaavoq Jyllandimi immaqaluunniit Sverigemi arlaannik Suoruimi. Taava upernaamik aamma maajimi Frankrig kujataanukassapput. Immaqa sikorinerit ullorsiornerit takusarlugit. Tassa nammineq isertitassinnik akilerlugu. Ja, taama oqarsinnaavugut. Illumi aqutsineq. Ilissi nammineq isumagisarissi aamma paasivaa. Nammineq aqutsisinnaalluni qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Nuanneqaaq. Ikioqatigiittarpugut tamatta. Tamatta ikioqatigiittarpugut sapinngisamik. Nammineq aalajangiisinnaassuseqarluni, soorlu qullersaninngaanniit naqisimaneqarnani immaqa taanna iluaqutaavoq. Assut iluaqutaavoq. Taanna nammineq aamma periarfissaalertarami suut nammineq isummat annissinnaallugit. Taanna aalaarneqarluni. Kalaallit allaanerusumik pissuseqartarnerat akueriuminaatsillugu kalaallinut immikkoortortami atorfinittut ilaasa aamma taamaatiinnassutigisarsimavaat. Immikkoortortami pisortaq oqaluttuarpoq siulimi ilaat taamatut nalaataqarluni taamaatiinnartariaqarsimasoq. Taamaattumik kalaallinik sullissinniaraanni kalaallinut tunngasunik ilisimasaqarnissaq pisariaqartoq Erik Christensenip oqaatigaa. Namminerlu nunatsinniissimanerarpoq kalaallimillu nuliaqarluni. Kingullermik maangartulaarpunga, qallunaatuusanngajaat oqaluttaraluarama massakkut ilikkaqaaq. Tassa soorlu ila kalaallisut qanga oqaluttarnerat tigeqqippara. Tassami uanga massakkut soorlu ila pensionistigama immaqa aasap tungaanut. Taava angerlarsimanerminngaanniit pitsaaneruvoq kalaallit akornanniissalluni aamma eqqatsinniikkaluarpoq kalaallit kisianni soorlu issiarujuinnarpoq. Ataasinngorpoq. Maangarluni taava ila tiimi ullormut ingerlapallannerusarpoq angerlarsimarujuinnarminngaanniit. Aamma uanga angerlarsimagaangama alsaana ajorput fjernsyn saallugu toortaqattaarlugu ullumissut. Aamma eqiakka uani assassornissaq. Taamaakkami maani nuannernerussuuvoq kalaallit akornanni. Kofoeds Skolemut orniguttartut suliaqartarnerminni nalunaaquttap akunneranut 30 koruunisisarput. Ullormullu nalunaaquttap akunnerini ikinnerpaamik arfinilinni najuussimagunik nerisassarsiutissaminnik allagartamik pisarlutik. Inuiannit assigiinngitsuneersorpassuit Kofoeds Skolemut orniguttarput. Qallunaat aningaasanut inatsisaannit ukiumut 36 million koruuninik aningaasaliiffigineqartarpoq. Aningaasaliisartunillu allanit aamma taperneqartarluni. Soorlu EU-mit, Namminersortunit, soqutigisaqaqatigiinnillu allanit. Taakkulu katillugit 20 million koruuninik pissarsiffigineqartarput. Kalaallinut immikkoortortaq 2,1 million koruunit atorlugit ingerlanneqartarpoq. Kalaallit Nunaanni tapiiffigineqarnissaq pisariaqartinneqarnersoq apeqqutigatsigu Erik Christensenip pisariaqannginnerarpaa Kofoeds Skolellu pilersinneqarnerani anersaaq eqqaasissutigiinnarlugu. Kofoeds Skole pilersinneqarpoq 1928-mi oqaluffimmi ikiortaasumit Hans Christian Kofoedimit. Piitsut suliffeqanngitsullu ikiorserniarlugit pilersinneqarpoq. Ikiorniakkat imminnut ikiorserniartut taamaallaat ikiorniarneqartarput. Tassalu akeqanngitsumik ikiorsiisoqarneq ajorpoq. Inuiannik allaasunik uumissuineq Danmarkimi nalinginnaaleraluttuinnartoq oqaatiginiarneqartarpoq. Ilaasali aamma taamaattoqannginnerartarpaat. Aamma tusarsaasarpoq maani Danmarkimi allamiunik pitsaavallaanngitsumik iliortartut. Ilissi tamanna misigisaqarfigaasiuk? Matorsuaq qaniffigivallaannginnami tamakku. Tassami illoqarfimmiippallaannginnami assut tamakku iluamik naluakka. Tamanna ilissi qanoq misigisaqarfiginikuuisiuk? Taamaattunik nalaataqarnikuuisi? Ja, uanga tassa 75-imi maaniilerama assigiinngitsorpassuarnik misigisaqartarnikuuvunga. Ataasiarlunga inuusuttuaraalluni. Immaqa 70, tassa 76-imi immaqa. Igalaarujussuaq sequminnikuuara imerniartarfimmut iseqqusaannginnami. Ukiut kamalli støvleqarlunga tunumut saariarlunga tukerakku sequmillugu. Naamik uanga massakkut ilaanni soqutiginngitsuusariarlunga immaqaluunniit akipiloorlugu nipangersittarpakka tassa. Qunuginngilakka uanga qallunaat imaaternissaat. Apeqqutaagami qanoq innersoq soorlu nakeqqippatalu tamakku sianigisarpakka akinissaq. Kalaallit Kofoeds Skolemiittartut ilaat meeraanerminni oqimaatsumik atuaqatitaasimanertik pissutigalugu Qallunaat Nunaannut nuuttuusimasut Erik Christensenittaaq oqaatigaa. Ilaat suliffissarsissullugit ikiorneqareeraangata ikiortariaaruttutut oqaatigineqarsinnaalersarput, taamaattumillu Kofoeds Skolemut orniguttarnissartik pisariaqartikkunnaartarlugu. Ilaat ikiortariaqavikkaangata inissarsiullugit ikiorneqartarput. Imaanngilarli inissianik tamatigut pissarsissunneqartartut. Inuusukkaammi ataatsip aamma utoqqaat illuanni inissarsisunneqarsimanini unnersiutigilluartorujussuuaa. Socialrådgiverinit siunnersorneqarsinnaaneq aamma periarfissaavoq. Soorlu inissarsiornerup tungaatigut. Taamaasiortoqartarnera qanoq ippa? Eqiinganeroqaaq nunatsinni naleqqiullugu. Nunatsinni utaqqisinnaasarpugut ukiorpassuit immaqa tallimat angullugit arfineq-marluk. Maani apeqqutaamik qanoq inissisimaneq. Taava angerlarsimaffeqanngikkaanni sukkanerusimammat ikiorneqarsinnaanera taanna pingaartuusarpoq. Iluaqutaavoq. Tusartiartarpagut imaluunniit tusaamalaarpagut kalaallit siumuinnaq bilitseqarlutik maanga nuuttartut taamani oqaatigissagaanni. Taamaattoqaqaaq? Taamaattoqalaarpoq kisianni amerlasuut naluakka tassami naluara suut suna pillugu maaniinnersoq. Kisianni amerlalaarput nalunngisakka taamaattut. Illimmi nammineq sooq maani najugaqarnissaq qinersimaviuk? Periarfissaqarnerummat. Nunatsinni makkua suliarisinnaanngilagut tassami tamakkerlugit. Taamaammat tamakkerlugit suliarisinnaavugut. Taama periarfissaqalerluta ilinniaqqinnissamut arlaannilluunniit. Ammap suna tamarmi. Nunatsinni immaqa inissaaleqineq assigiisaallu ajornartorsiut pissutigalugit immaqa maanngaanniarsimavit? Amerlaqaat. Toqqutissaq amerlaqaat tamaasa taagorsinnaanngilaq. Kisianni nalinginnaanngitsorujussuuvoq kalaallit maanga nuuttarnerat. Ataatsimut oqaatigineqarsinnaanerpat sooq maanga nuuttarnersut? Tassa ilaa imaattannguatsiarput qamuuna artorsaateqaraluaruni imaluunniit atukkamikkut imminut artorsippallaarsimavugut, taava periarfissarsiortarput ilaat tusartarpakka tassa maanga nuuttarput pissutigalugu akikinnermata atortussat taavalu periarfissaginnerummat nunatsinninngaanniit. Immaqa aamma inunnik ikiorsiisarnerup tungaatigut tunniuttakkat ikigineqartartut pillugit nuuttoqartartut aamma paasinarpoq. Taamaappa? Tassa naaggaarsinnaanngilara taanna. Nammineq misigereernikuugakku taanna naaggaarsinnaanngilara suut taamaappoq. Kalaallit akornanni maaniittuni inissaaleqineq aamma ajornartorsiutaasartut tusartarparput. Ilissimi tusartakkasi qanoq ippat? Ja, massakkut maani malunnartorujussuuvoq soorlu summiiffissaaleqisut inissaqarnata arlaannik nutsilaartaqattaarlutik. Kisianni uanga qanga imminut ineqarpunga kisima. Kalaallinut maaniinnissaq ajornarnerulersimava? Asik uanga assersuusinnaanngilara massakkut ila 75-imi maaniikkama. Tikeraartoqarnermi siornaninngaanniit ila kalaallit amerlasoorujussuanngornikuugamik. Soorunami aamma inissaanut periarfissaa annikinnerulerpoq aamma. Immaqa Københavns Kommuneminngaanniit lejlighed ikiliartoq tassami nungungajavikkami andelsboliginngornikuulluta taava periarfissaa millinerujussuulluta. Kalaalerpaalukasiit aamma siumuinnaq bilitseqarlutik Danmarkimut ingerlasarput. Qanoq maani periarfissarititaasut, Danmarkimi periarfissarititaasut eqqarsaatigalugit kaammattuutigerusunnarpa siumuinnaq bilitsilerluni maanngartarnissaq? Naamik, aatsaat isumaqarpunga iluamik aatsaat inissaqarluaraanni. Asuli maanngaannarluni ima inuusuttuulluni nakkarnartorujussuusoq ima allamik saaffissaqarnaviannginnami ima imigassallu ikiaroornerlu. Taava tamakku pulaqattarlugit. Aatsaat nalligisaqaakka maanga tikittartut ima enkeltbilletsillu. Suffissaqanngitsut kisianni uanga aamma ilikkarnikuuakka, tassami ilaquttakka tikeraallattaartarput kisianni maani najalinni ikiuerusunngilanga uanga. Ineera nammineq pigerusukkakku aamma. Nalunnginnakku tamakku inissaqanngitsut ima nalligigaluarlugit. Kisianni nalunngilara ajorpaa nammineq suna pillugu ila immaqaluunniit ima suna orninnerlugu. Taava nammineq aamma isumaginiartariaqassaaq. Ima pisariaqanngilaq asuli bilitseqarnani ima inissaqanngikkaanni maanngaannarneq nallinnaqaaq tamakku maanngartarneq. Siumuinnaq bilitseqarlutik maanngartartut. Kaammattorusussinnaaviuk maanngarnissaannut? Naamik. Pissutigalugu nunatsinni suliniuteqartariaqarmata pitsaanerusunik. Taava pisariaqarunnassummaa siunissami maannartarneq. Aluaa.